Manamnama pa'y asumaya at ti serbisyo publiko ti National Bureau of Investigation Cordillera apama na may lepas ti narugyan a baro a pastakda iti Baguio City. Ang ipadamag ni Christine Bornolia sa Baway. More than infrastructure, this project is about people. Giving our personnel a safer and more functional environment to better serve the public and strengthening the public trust in the institution. That after years of waiting, this vision is finally moving forward. Dayta iti nagbali na mensahe ni NBI CAR Regional Director Attorney Janet Francisco iti naangay a groundbreaking ceremony para iti panakaipasdek ti baro a building ti NBI CAR. Sigon iti dadaulo ti opisina, may sa daytoy kadagiti nabayagan a plano da. Iti maadaan ti baro a building. Mamati ti Regional Director adakkel ti maitulong daytoy tapno makaipaaypay iti mas nasaysaya at a serbisyo kadagiti umili. Dago sa parugyan iti proyekto adumanon iti 350 milyon a pakabuklan a pondo. Adaan iti 8 a kadsaaran a malpas iti 3 atawan. No malpas iti pasilidad, malaksid iti Cybercrime Center, Forensic Laboratory, NBI Clearance Applications. Mas mapasaya at pay iti NBI Academy. Mas friendly sa mga clients po natin, and also meron na po siya mga state-of-the-art equipment, and lastly, mas magiging maginhawa na po ito para sa mga empleyado, unlike the old building. Iti groundbreaking ceremony nang ipakita mat iti suporta ni Mayor Benjamin Magalong. Sigon iti Mayor, nakita na mismo ti kasasaad dagiti empleyado iti nasa unga opisina iti napalpalabas atawan. Alam niyo, despite the fact na napakaganda ng kanilang performance, and these are really distinguished investigators, pero nawawala yung iyong dignidad at iyong pride kung yung facility mo naman substandard. With now that DPWH is now transforming into an efficient agency, I'm pretty sure na kung ano yung nasa plano, yun din na masusunod. Kabayata na saan mat ang nakaumay ti kang runaan na sa ngaili ani NBI Director Attorney Melvin Matibag ngam nakipasat ti Chief of Staff daytoy. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti baro a Pilipinas.